Rimchaksoa sakantikon changsatai angni chonbegipa Amani Nokkap channel-ona. Da·alni date 15, ja 3, 2023, March ja. Da·o anga na·simangna mijalni bidiko mesokatenga. First round-o 47-ko kal·aha. Second round-o 96-ko kal·aha. Ia angni on·sugiminrangoni anga full house-ko important ong·batenga ine saldawile mesokahamo. Aro second round-oba ia house ending-niko namprete nangdimeming 96 jean angni salsete on·a uan kal·jok. First round 47, second round 96, 100% big big successful ong·aha. Na·simangba mijalni bidiko, 14 date-ni bidiko changni chang nibo, jedakode nambate ma·sina gita man·gen. Anga na·simangna bidion full-kode important ong·batenga ine salseteming saldawile ine mesokahamo. Na·simangba mijalni bidiko changni chang chekbo, jedakode na·simang sakantian nambate ma·sina gita man·gen. Na·simang da·alsalni bako ia bidiko 2K like gapatbo. Anga na·simangna ia antio anti gimik video success ong·atna gita rakken kamrangko ka·enga. Na·simang like ka·na aratnabe, anga na·simangna ia antio anti gimikna success ong·atna gita rakken kamrangko ka·enga. Da·alni house-de 5 house aro 0 house. 5 house aro 0 house. Na·simang da·alsalni bako iako house ending dake kal·telbo. Darangko kal·ja kal·jani ingenchim ong·oba na·simang ia 5 house, 0 house-kode ending house dake da·alsalni bako kal·telbo. Ending, 1 ending, 6 ending, 5 house, 0 house, 1 ending, 6 ending. Angni main target-de 5, 0. Na·simang iakode watnabe. Na·simang ianiko aim ong·ode 61 dakeba kal·aibo, 16 dakeba kal·aibo, 60 dakeba kal·aibo, 50 dakeba kal·aibo, 51 dakeba kal·aibo, 10 dakeba kal·aibo, 01 dakeba kal·aibo, 56, 65 dakeba kal·aibo. Da·ode full hit number 25, 35, 45, 75. Screenshot ka·e ra·bo. Ianikode 35, 75-ko kal·batbo. Full hit number-ko kal·na skang na·simang video-ko namnikode like ka·bo aro gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e all-o donangbo. Da·ode hit number 20, 30, 40, 70. Screenshot ka·e ra·bo. Ianikode 30, 70-ko kal·batbo. Da·ode normal number 85, 95, 80, 90. Screenshot ka·e ra·bo. Ianikode 95, 90-ko kal·batbo. Da·ode last support number 62, 63, 64, 67, 68, 69. Screenshot ka·e ra·bo. Ianikode 67, 69-ko kal·batbo. De, da·alni video-de iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela, sakantikon. Bye bye.